Ya, balik lagi bersama gua Dizai. Kali ini gua akan unboxing sebuah jam tangan smartwatch. Ya, jam tangan ini baru saya beli seharga 550.000 di Bukalapak pastinya. Oke, langsung saya buka. Ini tadinya ada plastiknya, udah saya buka. Sebelumnya ini sudah saya unboxing. Kita buka saja. Oke, tampilannya langsung seperti ini, langsung jam dan aturan ada plastiknya di sini, tapi sudah saya buka. Oke, tampilannya tapi di sini tidak ada apa-apa lagi, kosong. Kosong tuh hanya ada ya buku petunjuk doang. Oke, langsung saja kita ke jamnya. Jamnya ini stainless ya, besi. Ya, kayak gini. Ini buat chargernya ya, kayaknya dikasih kabel data tapi saya lupa kemana. Ini buat chargernya nih, pakai USB. Nah, kita buka. Nah, charger USB yang kecil ya, biasa punya Android. Dan yang ini tombol on. On. Nah, ini buat oke, yang ini buat milih. Ini tuh layar sentuh loh. Nah, layar sentuh kan. Ada apa aja sih di sini tuh? Kita pertama, smartwatch ini bisa menerima telepon yang masuk dengan cara menyambungkan Bluetooth ke handphone tersebut. Jika sudah tersambung dengan Bluetooth, maka otomatis jika ada seseorang yang menelpon ke handphone kita, maka otomatis bisa menjawab dari sini ataupun menjawab dari telepon. Bahkan bisa menjawab telepon dari sini, bisa digeser kayak Android biasa, geser, dan bisa di reject, geser ke kiri gitu. Oke, dan fitur apa aja ya kita lihat di sini. Ya, yang pertama Bluetooth. BT kamera itu berarti Bluetooth kamera, berarti bisa mengaktifkan kamera lewat jam juga. Ini aplikasinya nih. Nah, ini bisa jadi tombol kembali ya. Kalau ini tombol kembali ke awal banget, ini kembali. Nah, ini settingnya jam. Ini udah setting jam, setting suara, volume, display, internasional, unit, app, reset, dan tentang. Oke, cuma itu doang. Kita lagi ke sini. Musik saya belum tahu ini fiturnya buat apa. Motion tuh oh ya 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 ya. Tuh ya, inilah pokoknya flip to mode. Oke. Terus di sini ada tema. Ada tema 1, tema 2. Yang saya pakai itu tema 2. Ini tema 2 seperti ini. Bisa jadi alarm. Nah, alarm. Kita kembali. Kalkulator maksud saya, sorry. Nah, kalender ini baru. Nah, dan stopwatch ada, pedometer ada, heart rate ada, sleep, sedentary, vibrator ini getaran ya, power save, language apa ini, language saya juga belum tahu. Oh ya ya ya, anti loss keren nih. Jadi HP Anda misalnya lupa naruh atau hilang, bisa dilihat, dicari di sini di mana gitu. Soalnya dengan catatan HP tersebut ya tersambung dengan Bluetooth. Mungkin jaraknya ditentukan kali ya. Oke. Ini call logs ini, nah panggilan, nah ini ada panggilannya. Terus di sini SMS nggak bisa. Kontak, ini kontak. Nah, kontak. Oke, pokoknya di sini bisa nerima telepon dan nelpon. Cukup canggih bukan?
Ya, menurut saya dengan seharga setengah juta ya, ini sangat sangat memumpuni daripada beli jam ori kayak merek-merek terkenal yang seharga 2 juta lebih bahkan sejuta lebih. Hanya bisa melihat waktu saja. Ya, inilah teknologi sudah semakin canggih. Oke, jangan sampai kita digantikan oleh sebuah teknologi ya. Harusnya kita yang menggantikan teknologi. Karena jika tidak ada kita, maka teknologi tidak akan tercipta. Jangan sampai kembali. Oke, cukup sekian dari saya. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys.